Johannes Immersakkummersitat kapitel 22 kapitel kingillet. Kapitel 1 vers 3 siulliiteriarlugu. Pilluarpoq atuartoq pilluarputtaartusartut siulittuutit oqaasertaannik tassanilu аллассимасуник аалиангиуссисут пиффиссарми qanippoq. Taava kapitel 22 imeq inuussutaasoq orpillu inuunartoq. Ingilillu uannut takutippaa kuussuaq immermik inuussutaasumik aligortut qaammaritsigissumik imilikkuutip savaaqallu issiavissaarsuannit puilasoq. Qeqqani aqqasorngap kuussuullu akornanni. Ippoq orpik inuunartoq aqqaneq marloriarluni inerititaqartartoq. Qaamatit tamaasa inerititaqartarluni. Orpiuppilutai inuiaqatiginut katsorsaataapput. Torloqqunartoqarunnaassaq kuutilli savaaqallu issiavissaarsuat illoqarfimmiissaaq kiffaasalu kuuti pallorfigissavaat kiinaalu takussavaat aqqalu qaaminniitissallugu unnuaqarunnaassaq qulliullu qaamanga seqernulluuni qaamanga atorfissaqartinneqassangillat naalakkap kuutip qaammarsassamatik taakku kungiussapput naassaangilluinnartumik Naggataasumik oqaaqqissaarutit neriorsuutillu Kristusiptikiunnissaanik. Ingilillu oqarfigaanga. Oqaatsit tamakku uppernarlutillu ilumorput. Naalakkallu proffiitit anersaavisa kuutiata ingilini aallartissimavaa qanittukkut piumaartussat kiffaminut takuteqqullugit. Tassami erniinnartikiutissaanga. Pilluarporsiulittuutit oqaasertaannik mappersakkami uani allassimassunik aaliangiussisoq. Uangaavunga Johannesit tamakkuninga tusagaqarlunilut takusaqartoq. Tamakku tusareerakkit takoreerakkillu ingilip taasuma tamakkuninga uannik takutitsisup isigaasa saannut sikippunga pallorfigiumallugu ingililli oqarfigaanga taamaalioqinak uanga kiffaannaavunga ilittut illillu qatangutittut proffiititut oqaatinillu mappersakkami uani allassimassunik aalayangiussisutut kuuti pallorfigissavat ingilillu oqarfigaanga siulittuutit oqaasertaanik mappersakkami matumani allassimassunik naqissusiissangilatit piffissaqqaneqimmat iluangitsuliortuarli minguttuarli iluartuliortuarli illernaartorlu illernarsarneqartuarli Tassami erniinnartikiutissaanga akiliutissaranassataralugu kinaluunnit iliorfigiumaarakku suliainaapertorlugit uanga tassaavunga alfa aama omega siulliullunilu kingulliusoq aallaqqaataallunilu naggataasoq pilluarput atisaminnik errorsisimasut taakku orpimmit inuunartumit pisassaqassagamik illoqarfimmullu isersinnaasagamik isaaffiisigut sila taaniissappulli qimmit angakkuartartullu kinguaassiutitigullu inuunerluttut inuarsimasullu kuutipilussiortullu salluliornermillu nuannarisallit salluliortullu tamarmik uanga Iisusi ingiliga aallartippaqa ilissi ilagit tamakkuninga nalunaayaaffigeqqullusi uanga tassaavunga taavip sorlaata naanerata eqqarlerisaalu ulloriaqqaasiut qaamarissoq anersaarlu nuliartaarlu oqarput qaagit tusartorlu oqassaaq qaagit imerusuttoq aggissaaq piumasullu imeq inuussutaasoq akeqangitsumik pissavaa kikkulluunnit siulittuutit oqaasertaannik mappersakkami matummani allassimassunik tusartut nalunaayaaffigaakka taakkununga ilaliussisoqarpat taamaaliortoq kuutip perlutsissavaa perluutanik mappersakkami matumani allassimassunik siulittuutillu oqaasertaannik mappersakkami matumani allassimassunik persisoqarpat taamaaliortoq kuutip persivigissavaa orpimmi inuunartumi illoqarfimmilu illernartumi pisassaanik mappersakkami matumani allassimassunik tamakkuninga nalunaayaasuq oqarpoq tassami erniinnaq aggissaanga aamen aggerniarit naalaga Iisusi naalakkap Iisusip saamaannerata najorlisi tamassi